Azul fell-awen a meddas, anda ma tellam, akken ma tellam. Acu kan d-ikcem uma yiwen neɣ sin, après, ad nkumansi lḥekayat. Donc, ass-agi f acu ara d-nehḍer? Ass-agi, nenna-d ad nehḍer f beaucoup de choses. Ad nehḍer f lḥenni, ad nehḍer f ticraḍ, ad nehḍer f qeḍran. Ad nehḍer daɣenni ciṭuḥ f wid i ikecmen lḥebs. Acuɣer i kecmen lḥebs? D acu i ttxemmimen tura wid i yellan di lḥebs, akkit, et cetera. Donc, ad nkumansi qbel f yiwet lḥaǧa i yellan très importante, d taqsiṭ i yeḍran deg lweqt-nni n lgirra, pendant la guerre, pendant la guerre de... Et donc, Iṛumyen ṭṭfen sin yimjahden. Ṭṭfen-ten, nnan-as i umenzu-nni, nnan-as: "Est-ce que tu préfères ad tɛiceḍ lḥayat-ik kamel d azger, neɣ ad tɛiceḍ yiwen wass d izem?" Ikker-d umenzu-nni, ini-as: "Nekk je préfère lḥayat-iw kamel ad tɛiceɣ d azger." Voilà. Nnan-as: "D'accord, ihi, ma yella lḥayat-ik kamel ad tɛiceḍ d azger, ruḥ ar dihin ad tkerzeḍ." Ɛeddan ar wayeḍ, nnan-as: "I keččini, est-ce que tu préfères ad tɛiceḍ lḥayat-ik kamel d azger neɣ yiwen wass d izem?" Ikker-d winna, rreǧla, ini-as: "Nekk ad ɛiceɣ yiwen wass d izem. Je préfère yiwen wass azekka neɣ tigi, ma ad ɛiceɣ ass-agi d izem." Nnan-as: "D'accord." Nnan-as: "Ihi, imi tebɣiḍ ad tɛiceḍ d izem, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad tegneḍ f yiman-ik, ruḥ ad teẓreḍ arraw-ik, axxam-ik." Ini-as: "Mi azekka, ad k-nneɣ." Ini-as: "D'accord." Ixdem akkagi, yuɣal-d uɛsekri-nni ar ɣur-s, ini-as: "Écoute," ini-as, "ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa." Ini-as: "Je préfère ad k-id-vertiɣ. Meyyez, ass-agi ara teqqimeḍ akka dagini," ini-as, "teqqimeḍ d warraw-ik," ini-as, "meyyez," ini-as, "ma d agla tuɣaleḍ-d avant azekka ṣṣbeḥ, ad d-tiniḍ belli ataya j'ai changé d'avis, y a pas de problème. Ma d agla azekka ṣṣbeḥ ara d-tekkreḍ, ad d-tiniḍ j'ai changé d'avis, ad temmteḍ, ad temmteḍ." Ikker winna, amek i s-qqaren, aɛsekri-nni yeǧǧa-ten, ixemmem akka iruḥ. Après, idewwer-d akka win i s-yennan akken ad mmteɣ d izem, idewwer-d ar winna i s-yennan akken ad ɛiceɣ lḥayat-iw kamel d azger. Ini-as: "Ulac rrxis i k-yecban, ulac yir lɛebd i k-yecban, kečč tura d argaz, ur tessineḍ ara acu i d tirrugza, ur tessineḍ ara acu d argaz, et cetera." Yeɛni tura ad d-nawi awal f argaz, d acu d argaz, d acu d argaz. Donc, juste l'histoire-agi wen-d-ḥkuɣ, j'espère ad tt-tfehmem dans le sens i ara wen-tt-id-ḥkuɣ, ur tt-tfehmem ara akken i tebɣam ad tt-tfehmem kunwi. Nekk toujours heddreɣ dans le côté anida ad yeldi yiwen allen-is, u ad iṭel cwiya d acu i iḍerrun ar zdat. Et donc, ikker-d winna, amek i s-qqaren, winna i s-yennan akken ad ɛiceɣ d azger, ini-as: "Écoute," ini-as, "atan aǧadarmi-nni, enfin, amek i s-qqaren, aɛsekri-nni," ini-as, "atan ini-ak-d ruḥ ad teqqimeḍ d warraw-ik." Ini-as: "Ruḥ ad teččeḍ, tesweḍ, teqqimeḍ d warraw-ik," ini-as, "ar leɛca ad nemyager, wa nehder." Ini-as: "Nekk ur heddreɣ ara d yergazen am kečč." Ini-as: "D'ailleurs, mačči d même pas d argaz." Ini-as: "D'accord, d'accord." Aya, win yuɣal ar uxxam-is, win yuɣal ar uxxam-is. Ar leɛca-nni, myagren-d, wwin-ten-id, lɛesker-nni wwin-ten-id. Nnan-as: "Est-ce que tu es sûr kečč ad tɛiceḍ d azger?" Ini-as: "Nekk sûr." Ini-as: "Ad ɛiceɣ d azger. Ɛebbit fell-i, ad kerzeɣ, ad xedmeɣ ayen i yi-iɛeǧben, mais ad ɛiceɣ d azger." Nnan-as i wayeḍ: "Est-ce que tu es sûr kečč ad tɛiceḍ d izem?" Ini-as: "Nekk ad ɛiceɣ d izem." Ini-as: "Tu es sûr?" Ini-as: "Je suis sûr." Ini-as: "Ad ken-ǧǧeɣ 5 minutes lwaḥid." Ini-as: "Ad d-uɣaleɣ." Ini-as: "Ad nẓer d acu ara nexdem." Ixdem akkagini, idewwer yizem-nni, iṭal-it akkagi, iṭal akka win, ini-as: "Puh," ixdem akka, yessusef-it. Ini-as: "D argaz d kečč." Kan ikker-d uzger-nni. Ini-as: "Ad ak-d-iniɣ," ini-as, "nekk ad ak-d-iniɣ yiwet lḥaǧa." Ini-as: "Nekkini, je préfère." Ini-as: "Nekkini, j'ai fait des choix dans ma vie. Xedmeɣ les choix. Ça veut dire xtareɣ leḥwayeǧ, xedmeɣ-tent." Ini-as: "Nekkini," ini-as, "asmi i zewǧeɣ, wwiɣ tameṭṭut, baba-s, imawlan-is fkan-iyi-tt-id, d nekk i d responsable fell-as." Ini-as: "Ass-agi sɛiɣ dderya. Ass-agi dderya-nni uḥwaǧen baba-tsen. Ce qui veut dire ass-agi ad ɛebbiɣ fell-asen, ad nɛettabeɣ fell-asen, ad xedmeɣ ayen i yellan fell-asen." Ini-as: "Ass-agi nekkini, f tmeṭṭut-iw akken ur yettɛedday ara fell-as wergaz, f warraw-iw akken ur ttwaḥqaren ara, f imawlan-iw akken yiwen ur ten-iḥeqqer, yiwen ur sen-ittekkes lḥeqq-nsen." Ini-as: "Nekk ad ɛiceɣ lḥayat-iw kamel d azger." Ini-as: "I keččini tura i yellan akka tura tuɣaleḍ-aɣ d izem." Ini-as: "Tura kečč atan azekka ad temmteḍ." Ini-as: "Anwa i yettḥeqqaren ara arraw-ik? Amek ara tpruviḍ belli ur tettɛeddayen ara ɣef tmeṭṭut-ik? Amek ara tɛelmeḍ belli ur ḥeqqren ara imawlan-ik? Ha? Ixdem akka ṭṭaleb kan, ini-as ḥeqq Rebbi, c'est vrai. Iba, iɣra-yas-d lɛesker-nni, ini-as, écoute, ini-as, nekki j'ai changé d'avis. Ini-as, amek? Ini-as, nekk bɣiɣ ad ɛiceɣ d azger. Ikker-d win, ini-as, non. Ini-as, nniɣ-ak-d ar tmeddit. Mca leɛca. Ixdeɛ-it. Iba, lɛebd-nni meskin azekka-nni, win i s-yennan akken nekk ad ɛiceɣ d izem, iba azekka-nni nɣan-t. Azger-nni iɛac lḥayat-is kamel. Sauf que asmi tefra lgirra, win i yellan akken d azger, mi d argaz, argaz, azger. Aha. Iba ass-agi-nni fkan-as-d lkarṭa n lmujahidin, fkan-as-d iṣurdiyen n lḥukuma, yebna axxam i warraw-is, arraw-is kkren-d s baba-tsen, kkren-d en famille. Win ameskin i yenɣan akken iman-is f tmurt n Lezzayer, iba arraw-is ttwaḥeqren, ur ɣrin ara, parce que ayetma-s ssekren-ten-id, mi ten-id-ssekren ara, sseɣren-ten am dderya-nsen, ssekren-ten-id xeddmen tafellaḥt. Tameṭṭut-nni txeddem tedda, amek i s-qqaren, f lxalat n wayetma-s, et cetera. Acu lmeɛna-s? Ur n-ttesplikiɣ ara nekk lmeɛna-s. D kunwi ara ifehmen d acu i d lmeɛna-s. Tura ad nuɣal ar la recherche i nxeddem f tmaziɣt-agi-nni, f la culture n Leqbayel, akkit, et cetera. Azul fell-awen merra. Donc, ass-agi nenna-d d acu-t l'histoire lḥenni. Lḥenni, ansa d-yekka lḥenni? Alors, ad wen-d-iniɣ, lḥenni neɣ ticraḍ neɣ qeḍran. Tlata-yagi-nni ddakalen lwaḥid. Acuɣer i ddakalen lwaḥid? Tella Sonia, ad yuɣal yisem-is, Ḥamsi. Sonia Ḥamsi, nettat elle est dans la recherche-agi-nni des symboles kabyles. Am nettat, am win i s-qqaren akken. D awen-d-iniɣ, tout le temps ɛyiɣ, tout le temps ɛyiɣ, ur ẓriɣ acuɣer. Donc, yenna-d ass-agi-nni, texdem la recherche anida tufa-d f les symboles-agi d acu-ten. Tenna-k les symboles-agi existin, deg zik akk i d existin. Yenna-yak, mi bac ad k-d-iniɣ exactement anisi d-kkan ur ẓriɣ ara, neɣ anwi ten-id-yesnulfan ur ẓriɣ ara, mais il y a des artistes un petit peu dans le monde. Anida, Leqbayel-nneɣ daɣen, c'est des artistes. Ttdisiniyen, ttmarkiyen, xeddmen leḥwayeǧ et tout. Donc, ass-agi ur nettak ara en détail d acu i d les signes-nni i xeddmen akken, mais ad wen-d-iniɣ i wacu i wi ttwaxedmen. Ma tṛumarkim yiwet lḥaǧa, zemreɣ ad d-iniɣ une connerie, hein, c'est une bêtise ara d-iniɣ, mais maɛlic, ad d-iniɣ Leqbayel ttemyakacbi ciṭuḥ ar les Indiens. Acuɣer? Les Indiens xeddmen ticraḍ, Leqbayel xeddmen ticraḍ. Leqbayel, kis qqar les Indiens, srewliwen. Leqbayel srewliwen. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Yu, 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 yu. Les Indiens akken i xeddmen. Lǧawi, ça va. Non, leɛmer xaṭi lǧawi, mačči tikkelt-agi, lǧawi la prochaine fois. Donc, nenna-d les Indiens srewliwen. Leqbayel-nneɣ srewliwen. Nenna-d lḥenni-agi tteqqnen Leqbayel, les Indiens deg zik-nni xeddmen akk, tteqqnen akk lḥenni daɣen. Alors, nniɣ-as, est-ce que les Indiens mačči d Leqbayel? Tfehmem-iyi-d? Donc c'est une bêtise kan, ah, mais wala diɣ ar swaswa kan. D'ailleurs, même nutni ttwaḥeqren, ass-agi-nni kkaten amek ara d-afen tutlayt-nsen ur tt-ufin ara. Kif kif daɣen, nekkni, c'est le même combat. Donc, ass-agi-nni, nenna-d lḥenni wacu i yettwaxdam. Lḥenni, c'est une plante qui a été, amek i s-qqaren, d la plante wwin-tt-id di lxarǧ, soit deg la Chine, soit deg l'Allemagne, ur ẓriɣ anda i tt-id-wwin, l'essentiel wwin-tt-id, ẓẓun-tt dagi-nni. Armi tt-id-wwin. Ur tt-id-wwin ara Leqbayel, i tt-id-wwin d Iṛumyen. D Iṛumyen, asmi d-kecmen. Axaṭer llan Iṛumyen zik-nni i yettcummun. I mara nṭalay, par exemple, lweqt-nni les cow-boys, les Indiens. Dɣa déjà les Indiens-nni. Anida, la les cow-boys, setten le tabac. Le tabac d ccemma. Donc, lḥenni-agi-nni, c'est des plantes daɣen-nni, acuɣer am tidak-nni. Fkiɣ-awen-d kan ayen i d-qelbeɣ deg uqerruy-iw, yezmer lḥal ɣelṭeɣ, ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah, smeḥt-iyi. Tfehmem-iyi-d? Et donc, ass-agi, c'est des plantes, i tt-id-wwin deg, wwin-t-id de Fransa, dans l'importation, ixeddem l'importation, ẓẓan-tent di tmurt. Ur ẓriɣ ara aniwa i d-yufan l'idée n, amek i s-qqaren, lḥenni-agi-nni, bac ad tt-tmélangiḍ, ad d-iffeɣ d lḥenni akk et tout. Ur ẓriɣ ara anwa i d-yufan l'idée-agi-nni si zik, amek i ttweccimen, mais d acu i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ i wacu i yettwaxdem lḥenni, i wacu i yettwaxdem, amek i s-qqaren, lḥenni, acu kan, lḥenni akk d ticraḍ-nni. Ad wen-d-iniɣ acu i yettwaxedment. D'ailleurs, ass-agi-nni, à la dernière minute, yiwen yefka-yi-d une information i yellan très, très, très importante f lḥenni-agi-nni. Yerna nniɣ-as, a wlidi, nniɣ-as, waqila tesnulfaḍ-tt-id, nniɣ-as, qenneɛ-iyi, nniɣ-as, nekkini, qenneɛ-iyi. Aḥeqqa ba wlidi, iqenneɛ-iyi mi steɛṛfeɣ s-yes. Donc, tura ad wen-d-iniɣ, lḥenni xeddmen-t zik-nni am ticraḍ-agi-nni. Ad wen-commencer ɣef ticraḍ. Ticraḍ, elles sont très importantes. Iṛumyen, d acu wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, hedreɣ-awen-d aniwa i d-yewwin les, amek i s-qqaren, les créatures mythiques. Les créatures mythiques, d wid akken i wen-d-nniɣ akkenni, lewḥuc-nni, par exemple, ur n-existe ara akkenni. Donc, akken i d-snulfan akken les religieux-nni, lewḥuc-agi merra, snulfan-d les sorcières. Les sorcières-agi tiseḥḥarin, i sen-neqqar nekkni s teqbaylit. Donc, ma tṛumarkim, tiseḥḥarin ttwawecment merra, ttwawecment, ça veut dire sɛant ticraḍ. Donc, ur ẓriɣ ara anwa aqbayli i yesɛan une intelligence incroyable deg lweqt-nni, anida yufa-d l'idée-agi, ticraḍ-agi-nni, lxalat, parce que Iṛumyen, mi ara d-ruḥen ar daxel taddart, tɛeddayen, ma ufan lmujahidin ad ten-awin, ma ur ufin ara, ttvioliyen lxalat-nni akk, et cetera. Donc, amek i tt-id-ufan Leqbayel-agi-nni, steɛṛfeɣ s-yes-sen, anida sxedmen-asen ticraḍ i lxalat akken Iṛumyen, imi ara walin tameṭṭut-nni tesɛa ticraḍ, automatiquement c'est des sorcières, parce que Iṛumyen, ils sont très superstitieux. Superstitieux, ça veut dire ttamnen s leḥwayeǧ ur n-existe ara, am les monstres-agi-nni, am les fantômes, am lejnun akk, et cetera. Donc, est-ce que deg lweqt-nni sfehmen-d i lxalat, irgazen-nni i sen-icerḍen akken i lxalat, est-ce que sfehmen-asen-t-id i wacu? Cukkeɣ ur as-t-id-sfehmen ara, parce que ass-agi-nni, imi ara neṭleb, par exemple, i tmeṭṭut, ad s-nini, par exemple, acu ara txedmeḍ ticraḍ, ad k-tini ur ẓriɣ ara, ad k-tini xeddmen-tent, qeṭɛen wagi, neɣ xeddmen sseḥlayen wagi, neɣ quelque chose comme ça. Mais au fond, ce n'est pas à cause de ça. Peut-être ahit, tenna-k yiwet, tenna-k Sonia, tenna-k tettsoigni s legwaṭer. Legwaṭer-agi-nni, yeɛni, mgarḍ akk i titu, et cetera. Donc, d annect-agi-nni i t-id-xedmen. Mais au fond, Leqbayel-nneɣ n zik-nni, xedmen-t-id f wacu? Xedmen-t-id parce que Iṛumyen ttɛeddayen f lxalat n Leqbayel di tuddar. Donc, xeddmen-asen ticraḍ-nni, akken Iṛumyen mi ara ṭṭalen, qqaren-asen c'est des sorcières, ur tent-ttucin ara. Tagini, ayen yeɛnan ticraḍ. Ad nuɣal, tura ad nwexxer ciṭuḥ i tmurt n Leqbayel, ad nruḥ ar tmurt n Marikan. Tamurt n Marikan, par exemple, llan iberkanen, les Indes, amek i s-qqaren, les Africains d'Amérique, par exemple, nutni daɣen xeddmen aṭas les tatouages akka deg ifassen-nsen, deg umgraḍ-nsen, deg lkuṛ-nsen, akk i tout. Bon, bref, akka iberkanen-agi. Donc, d acu-t, deg lweqt-nni ad sen-tiniḍ, acuɣer i txedmem annect-agi-nni, d acu ara k-inin? Ad k-inin, c'est une façon de revendiquer leur nationalité neɣ leur personnalité. Remarquez, par exemple, ma deg la tettɛeddaḍ deg yiwen ubrid, yiwen ur k-id-iṭalay. Ass-agi ad txedmeḍ un tatouage, par exemple, akkagini deg ufus, d lmus, neɣ d lkör, neɣ kra, ad d-tɛeddiḍ ad k-id-ṭalayen akk medden. Ce qui veut dire ass-agi-nni, mi ara twalim, par exemple, les jeunes i iberdan, anida xedmen tamerguct dagi, acekkuḥ d awraɣ, et cetera. En fait, c'est juste pour une revendication. Ils revendiquent leur identité, ils revendiquent leur personnalité, parce que yiwen ma iḥseb-iten, pour une fois, yiwen ad d-iruḥ ɣur-s. Remarquez, par exemple, wid yettkeyyfen. Ad yili lɛebd akken yebɣu, lɛebd yefqeɛ neɣ je ne sais pas quoi, neɣ diri-t, truḥeḍ ad s-tiniḍ, efk-id ceɛleɣ, ixemm akkagini, wa ad ixemm akka, efk-id ceɛleɣ. Parce que y a un intérêt i yellan gar sin-nni. Donc, wagi mi ara yexdem akka ticraḍ, neɣ mi ara yexdem akka un tatouage, automatiquement, nekkini mi ara ṭṭalayeɣ yiwen ixemm un tatouage neɣ kra, ad ruḥeɣ direct ɣur-s, ad s-iniɣ, leɛna-k ma tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ d acu i d lmeɛna-s. Bɣiɣ ad fehmeɣ. Donc, aṭas n lɛibad i yettruḥun ar ɣur-sen. Donc, ass-agi-nni, llan lɛibad i ixeddmen, par exemple, les tatouages, les Afro-Américains i sen-qqaren, juste pour attirer l'attention des Américains fell-asen. En même temps, daɣen-nni, ad tetbeɛeḍ daɣen les origines-nsen, tuɣal daɣen ar les Africains, les sorciers, akkit, et cetera. C'est une façon de se défendre. Donc, semḥ-iyi kan a Geneviève, raju, azul a Ṭariq, tout ce que tu cites vient des Indes, donc hindous, j'espère que tu ne parles pas des Amérindiens appelés à tort Indiens. Geneviève, t'aurais pu intervenir avant, mais tura wallah ma zemreɣ, même tefkiḍ-iyi-d des bonnes idées, je sais que tu as de très très bonnes idées, mais malheureusement c'est que nekk lxedma-iw, la recherche tfuk, wid i d-yefkan les idées-nsen merra ketbeɣ-tt dagini, donc je suis sûr et certain belli ayen i d-tenniḍ d lɛali-t, mais malheureusement ass-agi ur zmireɣ ara ad t-id-sedduɣ s zdaxel parce que tout simplement le programme-iw yettwahegga. Et donc, ad nuɣal, donc, les tatouages, nenna-d, xeddment-tent lxalat, surtout lxalat, ma tṛumarkim, irgazen deg lweqt-nni ur xeddmen ara les tatouages. Acuɣer? Parce que Iṛumyen ur ttaṭṭafen ara irgazen bac ad tɛeddin fell-asen sexuellement. Bon, à part wissen ahat tella, mais lxalat, si. Ad nuɣal daɣen, ad nuɣal ar lḥenni. Acuɣer lḥenni? Zik, ass-agi tura k-qqaren lḥenni-agi yettwaxdem bac ad yicbiḥ yiwen. Alors que zik-nni, on s'en fout, tameṭṭut ma tecbeḥ neɣ ur tecbiḥ ara, argaz ma yuɣ tameṭṭut, ad tt-iḥemmel, ad yesɛu yid-s dderya, akk, et cetera. Mi yettqan lḥenni, ansi d-tekka tagi lḥenni-agi? Tekka-d daɣen dans le même sens, anida llant lxalat ur zmirent ara, par exemple, i la souffrance, les tatouages-nni, parce que les tatouages-nni, ticraḍ-nni qerriḥit mliḥ mliḥ. Et donc, acu i xeddmen? Xeddmen-asent lḥenni. Et donc, Aṛumi, par exemple, lɛesker iṛumiyen, imi ara d-leḥqen, c'est une création kabyle. Yezmer lḥal, c'est une création kabyle, le tatouage, mais je crois pas, hein, les Afro-Américains, ça fait des années, hein, les Péruviens, et cetera. Et donc, nenna-d, lḥenni ass-agi, nenna-d lɛesker iṛumiyen, imi ara d-leḥqen ar taddart, tin ara d-afen tesɛa ticraḍ, ad s-inin, tiens, ah, tagi waqila d taseḥḥart, acu ur tt-nettqerrib ara. Les chamans, qqaren-asen les chamans. Widak-nni zeɛma i yettkacafen akken akk, et cetera, akk et tout. Donc, ad s-inin les sorcières-agi, les chamans-agi ur ten-netttuci ara. Mbeɛd ad ṭṭallen tidak-nni ur k-ttsupportin ara akkenni les tatouages. Tidak-nni ttaṭṭafen tidak-nni. Donc, amek i xeddmen? Snulfan-d lḥenni-agi-nni, anida xeddmen-asent lḥenni yettfuḥu. Ṭṭalit kan, par exemple, deg, amek i s-qqaren, deg uxxam-nwen, yemma-twen neɣ weltma-twen neɣ quelque chose comme ça, mi ara teqqen lḥenni, c'est impossible ad tqerrbeḍ ɣur-s. Anida même argaz ad teqqen tmeṭṭut-is lḥenni, ur iggan ara yes pendant, arma d asmi ara yekkes akk lḥenni-nni. Donc, Iṛumyen, imi ara d-leḥqen ar taddart-nni, donc tid i yesɛan ticraḍ qqaren-asent tiseḥḥarin, ad dewwren ɣef tidak-nni nniḍen. Sauf ad awḍen ar tidak-nni nniḍen, ad afen belli ttfuḥunt, ttfuḥunt. Et donc, Aṛumi i d-yekkren dans une civilisation, ur yezmir ara, par exemple, ad igen d tmeṭṭut i yettfuḥun. Donc, imi ara yaf akken tameṭṭut-nni texdem lḥenni i uqerruy-is, i yifassen-is, i yiḍarren-is, et tout ça. D'ailleurs, dagi i d-yerna yiwet l'idée uqcic-agi-nni, c'est vraiment excellent. Inna-k llant lxalat deg lweqt-nni, anida xeddment lḥenni deg les parties intimes. Ça veut dire deg le sexe-nsent. Acuɣer? Nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as tagi jamais sliɣ-as i nekki tagi. Et c'est vrai, jamais sliɣ-as, jamais ẓriɣ-tt. Yenna-d ad k-d-sfehmeɣ acuɣer. Yenna-d nekk i t-id-isfehmen d yiwet temɣart di taddart-is. Yenna-yak zik-nni, yenna-yak llan Iṛumyen ad d-yaweḍ même ticraḍ ur tuqiɛ ara lmeɛna. Yenna-yak donc amek i xeddment lxalat, ad d-refdent lḥenni-nni, ad xedment i les parties intimes-nsent. Donc Aṛumi-nni, imi iruḥ ad s-yekkes akken lqecc akka zeɛma ad iruḥ ad itɛeddi fell-as, ad iṭal ar dinna, yiwet s yiwet yettfuḥu, en même temps daɣen-nni iqqar-as ḥaca ssamɛin, ḥaca ssamɛin, iqqar-as d iẓẓan, texra meskint tmeṭṭut-nni. Donc ur tent-ttqerriben ara, ur tent-ttucin ara. Hata. Donc, tagi umi qqaren des probabilités. Tura, izmer lḥal, ass-agi, ce qui est vraiment dommage, c'est que je sais que nesɛa, par exemple, d lqariyat, neẓra lɛibad, nesɛa lɛibad, par exemple, i yessnen la culture, mais malheureusement, c'est que on fait pas attention, c'est des détails. Akka i d-qqaren kra n medden, qqaren-iyi-d Ṭariq, wallah, ad k-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara même pas amek i tettruḥuḍ ar leḥwayeǧ-nni, wallah, ma ẓriɣ même pas amek. Donc, ad nuɣal tura ar uslewlew. Donc, aslewlew, iwumi-t uslewlew-agi? Ansi d-yekka uslewlew? Le seul i yellan yeslewlew deg lweqt-nni, waqila les Indiens, c'est-à-dire, qqaren-ak llan les Numidiens, llan les Égyptiens, et cetera. Mais bac ad nẓer ansi d-yekka, i wacu-t, nekkni ass-agi-nni, i wacu i t-nxeddem? Neslewliw i lferḥ. Yenna-k yiwen, imi ara yemmet yiwen, slewliwen-as. Ur tt-ẓriɣ ara. Ur tt-ẓriɣ ara tagini, bon, à part deg Lqur'an, yenna-yak akken ad d-iruḥ yiwen s uslewlew, asmi ara yemmet, ilaq ad t-slewlwen. Peut-être ahat d tagini i ttapplikin fell-as. Mais nekk ass-agi ẓriɣ belli ass-agi aslewlew-agi-nni yettwaxdem i lferḥ, akka-gini, sauf que deg lweqt-nni n lgirra, anida lxalat slewliwent, ad d-yaweḍ lɛesker n Fransa, lxalat slewliwent. Donc, aslewlew-nni, des fois, ttqerqiren lɛesker-nni irumyen juste s uslewlew. Alors, bac ad d-nini belli yettwaxdem ass-agi i lferḥ, Ur cukkteɣ ara kan ḥaca lferḥ-iw yettwaxdem i wayen nniḍen. Ass-agi kan wen-d-xedmeɣ live-agi-nni, ad wen-d-fkeɣ d acu i ttxemmimeɣ. J'aimerais bien yiwen deg-wen ad yi-d-yini ansi d-yekka wannect-a. Yenna-k nos grands-parents, ils ont trop souffert malheureusement. Oui, exactement, justement pour ccuhada à l'époque. Voilà, exactement. Donc, d acu i wen-d-nniɣ ass-agi, nenna-d belli lḥenni d ticraḍ akked qeḍran, qeḍran-agi tura ad d-nuɣal ar ɣur-s, d userwel-wagi yettwaxdem deg lgirra-nni akken ad ttqerqiren lɛesker n Fransa i d-iruḥen. Au même temps daɣen aserwel-wagi-nni, srewliwent lxalat bac ad vertint lmujahidin, ataya lɛesker yewweḍ-d. Donc, xedmen-tt tagi ccɣel am akken c'est une naissance, ça veut dire yerna-d lṭufan ar daxel n uxxam, neɣ quelque chose comme ça. Donc, srewliwent zeɛma, netta da, bac ad sfiqen lmujahidin, ataya wwḍen-d lɛesker. Donc, c'est des codes, c'est des codes merra wigini. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ula deg lweqt n zik, nesɛa des intellectuels, mais c'est incroyable. Donc, ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa i yellan daɣen-nni, fkiɣ-awen-tt-id tikkelt iɛeddan, llan kra ufan-tt-id, c'est très bien. Nnan-d acuɣer, nnan-d acuɣer lɛebd ad truḥeḍ akka ɣur-s, yas-tiniḍ bonjour, tewteḍ akka ar weɛrur. Alors, llan kra nwan d tinna, ma teṭṭfeḍ akka yiwen akka, tekkateḍ akka ar weɛrur-agi. Mačči d tagi i d-qesdeɣ nekki. Qesdeɣ tin anda truḥeḍ akka, tewteḍ akka ar weɛrur, ah, ṣafi, ur k-yuɣ wara, ad tewteḍ. Tagi-nni tella zik. Iwacu i tt-xeddmen tagi zik medden? Existait bien avant la colonisation française. Par contre, les hommes se tatouaient déjà dans l'Antiquité. Je ne me suis pas connecté depuis un moment. Et voilà, les jeunes vivent, même irgazen statouyen. Exactement, c'est sûr et certain. Et donc, nenna-d, tiyita-yagi-nni, c'est un signe, au fait, de confiance. Mais d acu, yella lɛebd anida ara s-iṭṭef taḥsibt i yiwen, ur s-t-id-isbanay ara, mi ad iruḥ ɣur-s, ad t-iwet akka ar weɛrur, baf, ad t-iwet tiyita. Donc, tiyita-agi, ad wen-d-fkeɣ juste yiwet. Remarquez kan dagini, par exemple, yiwen, ma d agla tesɛiḍ aproblème-is, d acu ara k-d-ixdem? Iruḥ ad k-id-iṭṭef akka seg akkin, mon frère. A gma, a gma, ayya, a gma, a gma, ad k-id-iṭṭef akka deg uɛrur, akkin, a gma, ayya, nehḍer. Le fait ad isers afus-is dagi deg uɛrur akkagini, ça veut dire c'est un signe de respect, c'est un signe d'apaisement, ça veut dire c'est la confiance. A gma, a xuya, tfehmeḍ-itt tagi, nessen-itt tagi. Dagi même iberkanen dagi n Iṛumyen, ma yeẓra akkagi aɛrab neɣ aqbayli neɣ kra, ça va pas, s-iqqar a xuya, s-iqqar xuya, t-id-iṭṭef akkagi deg tayet akk et tout. Donc, teṭṭef-agi tayet, c'est ccɣel ma c'est de la confiance. Sauf que llan kra lɛibad, bac ad ivanji, neɣ iqerḥ-it lḥaǧ bḥaǧa, ad iwet, ad s-iṣaḥ-it, ma ça va. Ass-agi ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ anida Nurdin, mmi-s n Dda Lmajid, ad t-yerḥem Ṛebbi, cfiɣ-d am ass-agi, nesɛa deg lweqt, yesɛa, ya Ṛebbi, waḥed peut-être 20, 21 ans deg lweqt-nni, lliɣ deg umarci, ttsawameɣ ṣṣebbaḍ. Après, nekki tellement concentré, ak bɣiɣ ad s-d-kkseɣ kra i winna, win iqqar-ak ṭṭu, nekk as-iniɣ ad s-d-kkseɣ ṭṭu, iwweḍ-d ɣur-i Nurdin-agi, iwet-iyi-d ar deg ar weɛrur, a wladi, ṣaḥit-ini. Et pourtant, d aqeṣṣer, et pourtant, nmezg-d très bien yid-s, wallah, d nemseḥmal, akkit, tout ça, parce que c'est des cousins. Mi iwet-iyi-d a wladi ar dagi, iḥeqq Rebbi, nniɣ-as la colonne vertébrale-inu teṭṭerḍeq. Et après, en même temps, daɣen concentré ɣef ṣṣebbaḍ-nni, donc yesduqqes-iyi-d, en même temps iqerḥ-iyi. Dewreɣ-d ar deffir, nniɣ-as c'est impossible, tiyita-yagi-nni, c'est impossible, d lɛebd i ssneɣ. Dewreɣ-d, neɛleɣ-t s ddin baba-s. Sauf que mi d-dewreɣ ddin baba-s, ufiɣ d Nurdin, mmi-s n Dda Lmajid, ad t-yerḥem Ṛebbi, nekkini deg la rage-nni, dayen, ččiɣ tiɣrit. Et après, ikumaṣi, amek tneɛleḍ-iyi-d s ddin baba, nniɣ-as amek kečč tewteḍ-iyi-d, akked et cetera, nruḥ ad nennaɣ, nniɣ-as ḥbes, nniɣ-as ḥeqq Ṛebbi ad tefhem ass-agi, ma yella din iga d-iruḥ ad d-yehder. Nniɣ-as, iyyaɣ ad nruḥ ar dihin, ad neddu, ad d-iẓer yiwen, iyyaɣ ad nruḥ ad nmiwwet. Akkagini, d lexwal i s-nin yid-neɣ, ad nmiwwet arma nfukk, ur nettnezzih ara iberraniyen fell-aneɣ. Nruḥ un peu plus loin, nmiwwet armi nfukk, après nniɣ-as amek i tura d acu ara nexdem, ini-ak semmeḥ-iyi, wteɣ-k-id ar weɛrur, nniɣ-as semmeḥ-iyi, neɛleɣ-k-id. Nniɣ-as mi tiyita-nni d-wteɣ-k, nniɣ-as c'est pas bon, ayen ad d-wissen. Deg wass-nni ar ass-agi-nni, ur yi-d-iwit akka, neɣ t-id-iwit akka. Donc, tagi tiyita-agi ar weɛrur, c'est un signe de respect et de confiance. Sauf que llan lɛibad, ad wen-d-fkeɣ yiwet. Anda ara iruḥ akkin-ar, après akkin-nni, tfehmeḍ-iyi-d a gma. Ce qui veut dire, ineɛɛel-ik, au début-nni tesɛiḍ la rage contre-is. Umbeɛd la fin, yak-d ṣaḥit a gma. Ma ɣelṭeɣ, semmeḥ-iyi a gma. C'est de la manipulation tagini. Axaṭer ur teṭṭalayeḍ ara d acu i k-d-yenna akken avant, teṭṭalayeḍ kan d la phrase-nni à la fin. Mi ara k-id-inɛel yiwen, ad k-yini a gma, ça veut dire gma-k meqqer fell-ak, akken yebɣu yenɛel-ik, ur s-tettarraḍ ara. Donc wagi iruḥ-d, yeḥca-yak, tt-inɛel-ik, à la fin yenna-yak-d a gma, tsemḥeḍ-as. Donc tagi daɣen, tiyita-agi daɣen, c'est la même chose. Ha-tt-a. Et donc, voilà, a wladi, ass-agi fkiɣ-awen-d le maximum n wayen i ssneɣ, u même temps daɣen bɣiɣ ad awen-d-hedreɣ ɣef yiwet n lḥaǧa i yellan vraiment très, très importante. Ass-agi ttwaliɣ aṭas les lives, par exemple, anida lɣaci, il se pose la question, ttpozin akk la question, qqaren-as acuɣer Leqbayel ass-agi-nni ur ttdakkalen ara bac ad ruḥen ad ssufɣen wid kan yettwaṭṭfen msakit deg lḥebs. Donc, après ur ẓriɣ ara ma yella d ṣṣeḥ ur ẓrin ara la réponse, neɣ je ne sais pas. Nekk ad wen-d-fkeɣ acuɣer ass-agi-nni llan Leqbayel msakit, ur zmiren ad ruḥen ar iǧadarmiyen bac ad ruḥen ad d-ssufɣen wid i yellan akken s zdaxel. Ad wen-t-id-iniɣ, mais c'est pas politique. Je vise personne. Je ne vise personne nekkini. Heddreɣ-awen juste comment ça se passe en général. En général, comment ça se passe. Ad yili un leader virtuel. Ça veut dire un leader virtuel. Ça veut dire d yiwen n lɛebd i iḥemmlen taqbaylit deg idammen-is, mais ur yelli ara gar cceɛb. Ad ixdem akkagini, ad sen-yini i lɣaci, voilà, wagini d lḥeqq-nneɣ, ruḥ awit-tt-id. Ad yili yiwen iḥemmel, c'est un leader, iḥemmel taqbaylit deg idammen, am winna nniḍen, sauf que winna yettɛic gar cceɛb. Une fois yesla-yas-d i winna ur yettɛicen ara kan gar cceɛb, netta acu ara yexdem, ad s-yini a cceɛb, iyyaw yid-i, ad nruḥet ad d-nawit wagi. Tfehmem-iyi-d? Donc, sɛan un leader, ça veut dire un chef, i yellan gar-asen, ttwalin-t, netta yezwar, nutni tebɛen. Sauf que ass-agi-nni lḥukuma truḥ-d, anwi teṭṭef? Teṭṭef les leaders-nni i yellan akkenni gar cceɛb. Teṭṭef-iten, tewwi-ten. Lukan tura, par exemple, ulac le leader-nni i iḥemmlen akken tamaziɣt, ur yellin ara akken gar cceɛb, ulac-it. Ass-agi-nni, winna, le leader-nni i iḥemmlen akken tamaziɣt, yella gar cceɛb, ur yettruḥ ara ad yexdem annect-agi. Sauf que yetḥess, yexdem. Iruḥ, wwin-t ar lḥebs. Donc, widak-nni msakit, ur sɛin ara un leader, un leader i yellan gar-asen, bac ad sen-yini, iyyaw ad nruḥet ad d-nessufɣet wigi. Donc, nniɣ-awen-d, je ne vise personne. Wellah, a wladi, wellah, c'est juste, c'est une logique. Mbeɛd ma yella yiwen iḥuss belli il a été visé, smeḥt-iyi, parce que je ne vise personne. Nekkini, je suis pour la paix. Voilà, pour la paix, nekkini. Donc, ass-agi-nni, imi ara selleɣ lɛibad ad qqaren, acuɣer Leqbayel ur ttruḥun ara ad d-ssufɣen wid deg lḥebs? Sfehmet-iyi-d amek ara ten-id-ssufɣen di lḥebs. Ɛni ad ruḥen kan ad ɛeggḍen rrif n lǧadarmi, nessufeɣ-asen-id, asen lǧadarmi, ɛni ad ruḥen ad d-nessufeɣ? Non, c'est pas comme ça que ça se passe. Au fait, il y a toute une pratique, il y a toute une méthode bac ad d-nessufeɣ lɛibad-agi deg lḥebs. Et donc, ass-agi bac ad d-répondiɣ i wid i yeqqaren, acuɣer ass-agi-nni irgazen, ulac irgazen di Leqbayel ara iruḥen ad d-ssufɣen wid deg lḥebs? Bɣiɣ ad wen-poser la question, fket-aɣ-d la méthode. Fket-aɣ-d la méthode, amek ara iruḥ ass-agi yiwen ad iruḥ ad d-issufeɣ win i yellan kan meskin di lḥebs. Axaṭer ass-agi, ma d agella leader-nni i yellan akken i iḥemmlen tamaziɣt, iḥemmel yettɛic d gar cceɛb, win i yesɛa dderɛiyya akk i titu, ixemmem akka iruḥ. Win wwin-t. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple bac ad tfehmem tout de suite, tout de suite. Ussan iɛeddan ki ttblokiyeɣ lɛibad. Acu i ttblokiyeɣ? Ttblokiyeɣ parce que ṭṭeyyiḥen-d. Nekkini, mi ara yi-d-iṭeyyeḥ yiwen, yessexṣar lhedra, ad s-iniɣ développe-id, puisque nniḍ-id nekki je suis bête, développe-id. Donc, mu yi-d-idéveloppe ara, acu xedmeɣ? Ttblokiyeɣ-t. Et donc, amek i xeddmen? Ad ilin waḥid 10 lɛibad i yettnezzihen, par exemple, live-agi-nni, amek i s-qqaren, bɣan akk i yi-d-sxeṣren, bɣan akk i yi-d-neɛlen. Mi yi-d-ttneɛlen ara, acuɣer? Parce que kul yiwen anda yella, ur myaggaren ara. Il suffit kan ad d-iruḥ yiwen, un leader ur yettagad ara, neɣ je ne sais pas quoi, neɣ zur wudem-is, ad d-iruḥ ad yi-d-ineɛel. 10-nni yellan akken merra deffir ad d-ruḥen akk ad yi-ttneɛlen merra dinna. Tfehmem-iyi-d? D tagini exactement, tagini, lḥebs-agini, exactement, c'est la même chose. Ass-agini, ma d agla iǧadarmiyen ruḥen-d wwin-d un leader n Leqbayel, wwin-t ar lḥebs, Widak-nni msakit ur sɛin ara lkuṛaj bac ad ruḥen. Parce que ẓran belli ma yella ruḥen, ḥaca lexṣara ara xeṣren. Iḍelli, deg wacḥal yellan yid-sen, ṭṭfen-ten, ass-agi imagine ad ruḥen 10, 20 n medden. Ur yi-ttḥessisem ara, ur yi-ttḥessisem ara, c'est pour ça i wen-d-qqareɣ, vous n'écoutez pas. Ur yi-ttḥessisem ara, acu wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan? Nniɣ-awen-d, depuis 62 ar ass-agi-nni, Leqbayel tteffɣen-d ar berra ttɛeggiḍen, lḥukuma ad teffeɣ ad tejmeɛ, ad tesruqeḍ 10, 20, ad ten-tawi, wiyaḍ ad ruḥen ad qqimen deg uxxam, ad steɛfun pendant 3 mois, 4 mois, 5 mois, lḥukuma ad tessufeɣ widak-nni, aslewlew ɣaya. Umbeɛd ad nerju aseggas, aseggas, le 20 avril ad d-yaweḍ, ad d-ffɣen merra ar berra, umbeɛd lḥukuma ad terfed 10, 20 n medden, ad ten-tawi, widak-nni nniḍen ad uɣalen axxam, ad qqimen, 2 mois, 3 mois, ad ffɣen. Akka i teḍra depuis 1962. Akka i teḍra. Ma ɣelṭeɣ, init-iyi-d ɣelṭeɣ. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, c'est le roulement, le roulement. Ass-agi-nni, Leqbayel-nneɣ msakit ugaden, ce qui est normal, parce que Aqbayli ur yesɛi ara quelque chose i s ara idafeɛ lḥukuma neɣ contre aǧadarmi. Ass-agi yeqqim deg uxxam-is, yeqqim deg uxxam-is, yettraǧu Rebbi subḥanu ad s-d-issufeɣ ayen tagini. Donc, ass-agi-nni nekk ad d-répondiɣ i wid yeqqaren ur fhimeɣ ara acuɣer Leqbayel ur bɣan ara ad ruḥen, parce que tout simplement ugaden. Ugaden. Lxuf-agi qqaren-ak axewwaf teslek yemma-s. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, ass-agi-nni ad nuɣal ar l'histoire i wen-d-ḥkiɣ kan tamenzut-nni, anda wen-d-nniɣ winna yebɣa ad iɛic yiwen wass ccɣel n urgaz. Donc, yebɣa ad iɛic ccɣel n yizem. Ibba winna, asmi i tefra lgirra, win i iɛacen akken d azger, yefka i lḥukuma, tefka-yas-d iṣurdiyen n lmujahidin, tefka-yas-d la carte n lmujahidin, ibna axxam i warraw-is, isekker-d arraw-is, isekker-d merra. Win i iɛacen akken yiwen wass ccɣel n urgaz, ccɣel n yizem, ebba, deg leɛmer tewwin-d warraw-is meskint la carte n lmujahidin, et pourtant baba-tsen yemmut, yemmut f Lezzayer, ur d-yewwi ara, ur d-yewwi ara la carte n lmujahidin. Ur iɛac ara amek i iɛac mmi-s n win i iɛacen akken ccɣel. Donc, a wladi, ass-agi-nni, ass-agi ad wen-d-iniɣ la vérité, isem n urgaz, c'est un mot. C'est juste un mot. Nekk, j'aimerais bien isem n urgaz, axaṭer ass-agi-nni ad selleɣ aṭas, aṭas i yeqqaren, ma d argaz tura wihin, ma d argaz tura wihin. À force ad theddrem, ad teqqarem, ma d argaz wihin, ma d argaz wihin, la valeur-nni n yisem argaz yettruḥu. Yettruḥu. Tfehmem-iyi-d? Yiwen wass kan ad twaliḍ belli ssufɣen-d un autre mot i iremplasin argaz. Argaz ass-agi-nni, acuɣer i wen-d-nniɣ la valeur-is tettruḥu? Axaṭer ass-agi-nni lxalat tteffɣent-d ar ubrid am yergazen. Est-ce que ass-agi tameṭṭut-nni d-iffɣen akken am urgaz, ad s-tiniḍ d argaz, neɣ ad s-tiniḍ d tameṭṭut? Tfehmem-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Donc ass-agi-nni, taqcict-nni yettwaṭṭfen akken ar lḥebs. Anda teẓram d acu i s-yeḍran? Anda teẓram ma tɛeddan fell-as neɣ ur s-xdimen kra? Ha? La question-agi aṭas i tt-id-yennan. Taqcict-nni ruḥen-d ar taddart wwin-tt. Oui. Mais est-ce que tmeyyzem avant, aqbel ad d-ruḥen iǧadarmiyen ad tt-awin? C'est ça là la vraie question. Donc, a wladi, ass-agi, ma d agla Leqbayel-nneɣ msakit ur zmiren ad ffɣen ad ruḥen ar iǧadarmiyen, parce que ugaden. Parce que ils ont aucun moyen bac ad ruḥen ad dafɛen msakit. Azekka ass-agi-nni ad d-iruḥ lḥukuma, ad d-truḥ ad terfed yiwen yiwen, ad ṭṭalayen merra, y a rien du tout. Parce que ttxemmimem ara. La plupart ur ttxemmimen ara. La plupart, nnan-ak llan kra heddren, yerna xeddmen. Llan kra heddren, ttrajun wara yexdem. Donc, c'est pour ça wen-nniɣ ass-agi tura, win i yebɣan ad d-iḥess, iḥess-aɣ-d. Win i yebɣan ara d-iḥess, ad ig Rebbi s lehna, atan abrid iɛedda. Ka wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ka wen-d-iniɣ le prochain live, ad wen-d-sfehmeɣ amek ara s-teḍru i la Kabylie d'ici une dizaine d'années. 10 snin kan, ad wen-d-iniɣ amek ara s-teḍru i tmurt n Leqbayel. Yerna ad twalim bien, bien belli ayen ara wen-d-iniɣ merra, les étapes merra ara wen-d-iniɣ akken merra teḍru, yerna 10 snin kan ad d-teffeɣ. Ḥader ad tettum yiwet lḥaǧa kan, ḥader ad tettum yiwet lḥaǧa. Avant les événements-yagi-ni, yella yiwen n événement i yellan incroyable. Agi nettu-t. Anida par respect, par respect ameqqran i wid ṣḥab tmurt, ɣlin-d f les immigrés. Ɣlin-d f Leqbayel les immigrés. Jemɛet corona-nwen, mmtet dinna, akkit, et cetera. Aqbayli i yekkaten aqbayli. Ih, ass-agi ad qqaren acuɣer Leqbayel ur dduklen ara. Anida ara dduklen? Anida ara dduklen? Ad tedduklem d acu ara txedmem? Tu vois, nekkni, nniɣ-awen-d, tella la culture de la haine. Ad nekreh, ad nekreh, ad nekreh. Ur neṭṭalay ara anida ara nḥemmel, ur neṭṭalay juste anda ara nekreh. Acu i wen-ixdem umigri? Ɛni iruḥ-d, ɛni ar din peut-être ahat iruḥ-d yiwen imigri, izux, iwwi-d 4x4 neɣ je ne sais pas quoi. Les immigrés merra kif kif? Non, kif kif ara. Ur kif kif ara. Ass-agi zemreɣ ad d-iniɣ l'économie n tmurt i tt-iseddayen d devise. D devise, lɛibad ttruḥun, les immigrés ttruḥun-d ar tmurt, bennun, akkit, et cetera. Wid n tmurt msakit xeddmen d imaṣwaten, xeddmen d imanubren, voilà, wid i yettruḥun ass-agi ttinvestiyen, akkit, et cetera. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc xeddmen. Donc ass-agi-nni ur ilaq ara ad s-ṭalem imigri, ad s-tinim d aqbayli, d yir lɛebd neɣ quelque chose comme ça. Ala, uqbel ad tewteḍ aqjun, ṭṭal anwi d imawlan-is. Uqbel ad tewtem aqjun, ṭṭalet anwi d imawlan-is. Ass-agi-nni, iḍelli, nmiwat buy gar-aneɣ. Nettmiwat buy gar-aneɣ. Ɛyun qqaren-ak, les immigrés mmten din deg corona-nni. Akka i teqqarem. Init-iyi-d tura, est-ce que d aɛrab i d-iruḥen ɣur-i yenna-yi-d? Est-ce que d aɛrab i d-iruḥen yenna-yi kečči mmet dinna? Yella yiwen uɛrab ixdem-d akka live akkagi. Aṭas i t-iwalan. Tfehmem-iyi-d? Aɛrab-nni maɛlic. Aɛrab-nni ikerh-iyi neɣ kerheɣ-t neɣ peu importe d acu. Mais aqbayli ara k-yinin akkenni imigri-nni kerheɣ-t nekkini. Ah, ça, c'est un problème. Après, k-iqqar uqbayli, acu ara neskrah buy gar-aneɣ, acu ara nedduklet ara? Amek ara neddakel? Melmi ara neddakel? Amek ara neddakel? Melmi ara neddakel? Ça, c'est un problème. Ça, c'est un vrai problème. Nekkni, ma d agella, qqaren-ak At Cilla, taddart, At Cilla. Jamais ad tafeḍ yiwen ak-d-ihedder ur iṭṭif ara lḥaǧa deg ufus-is. Atan, nekk ṭṭfeɣ deg ufus-iw, ṣṣbeḥ i ṭṭfeɣ wagini. Acuɣer? Parce que nḥemmel toujours ad ntuci leḥwayeǧ, nḥemmel toujours ad nexdem ayen. C'est quoi la solution ihi, ya ddin n Ṛebbi? Ini-d, ad ak-d-iniɣ. La solution, c'est pas, mačči ad décourager ara ken-décourager a wladi. Mačči ad décourager. Ḥeqq Ṛebbi a wladi, j'ai fait beaucoup d'études. Mačči, c'est des recherches, mačči les études de collège, lɣara, c'est des recherches. Xedmeɣ les recherches f uqbayli. Aqbayli, c'est la culture, akkit, et cetera. C'est pour ça i wen-d-xedmeɣ merra wagi f lḥenni, qeḍran, akkit, et cetera, et cetera. Xedmeɣ, ufiɣ-d aqbayli, il est très, très, très difficile à comprendre. C'est aqbayli yesɛa nnif, yesɛa lḥerma, yesɛa leqder, mais yerna-yas-d Ṛebbi yiwet lḥaǧa, yerna-yas-d Ṛebbi aḥeqqar. D lkerh n waytma-s. Donc, imi yella lɛebd d anifi, amek i s-qqaren, d aḥurri, akkit, et cetera, ad s-d-yernu Ṛebbi lkerh. Ini-d ṭṭer anwi izemren, anwi i s-izemren i wagi ad t-id-yerr ɣer ubrid. Très intéressant ce que vous faites, c'est un plaisir. Avec plaisir, a Dini. Donc, nekkini bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ dans 10 ans amek ara tuɣal tmurt n Leqbayel. Ad twalim mois par mois neɣ année par année amek ara tuɣal tmurt n Leqbayel dans 10 ans. Ma xedmeɣ-awen-t-id, c'est dans le sens anida ma yella kra i yezmer yiwen ad t-ixdem bac ad d-iqeɛɛed cwiya taswiɛt. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni ad k-d-iniɣ la vérité, llan wid i izemren ad d-qeɛɛden taswiɛt. Llan wid i izemren ad qeɛɛden tamurt. Llan wid i izemren ad d-rren lxir akkit, et cetera. Mais llan kra zemren ur xdimen ara. Llan kra zemren ur xeddmen ara. Tfehmem-iyi-d? Ur d-qsideɣ yiwen nekkini, ur d-qsideɣ, nekk heddreɣ juste aqbayli en général. Heddreɣ f uqbayli yebɣan ad yemmet yiwen wass d izem, d uqbayli ara iɛacen kamel, lḥayat-is kamel d azger. Nekki personnellement, nekki acu xtareɣ? Xtareɣ d azger. Ulac lɛib a wladi, ulac lɛib. Azger. Asmi ara yili yiwen célibataire, yezmer ad iɛic d izem, il y a aucun problème. Asmi ara yesɛu yiwen dderya, acku wen-d-ḥkuɣ tagi ḥkayt-id, tagi, elle est magnifique. L'histoire-agi, elle est magnifique. Yenna-yak yiwen, Ini-ak deg taddart c'est le seul i yellan célibataire. Ad d-iɛeddi f tejmaɛt, qqaren-as: "Azul fell-ak a xyar nnas", ça veut dire le meilleur des hommes. Asmi i iruḥ yejweǧ, qqaren-as: "Azul fell-ak, ay argaz am yergazen nniḍen, am wiyaḍ, ay argaz am wiyaḍ." Ixemmem akken, acuɣer i d-qqaren akka zik-nni d argaz, xir n yergazen, ass-agi qqaren-iyi-d d argaz am wiyaḍ. Bon, ur sen-ipoza ara la question. Yiwen wass kan yesɛa-d dderya. Kan iɛedda-d deg tejmaɛt-nni, qqaren-as, qqaren-ak: "Azul fell-ak ay argaz", mačči ay argaz, "Azul fell-ak a rxis." Qqaren-as a rxis. Après ixemmem, iruḥ ɣur-s, ini-as: "Ah, wala, tagi zik teqqarem-iyi-d d argaz lɛali, tura teqqarem-iyi-d, après teqqarem-iyi-d d argaz am wiyaḍ, tura tsemmam-iyi-d a rxis." Ah, nnan-as: "Oui." Nnan-as: "Asmi telliḍ célibataire, ayen tebɣiḍ truḥeḍ, ayen tebɣiḍ txedmeḍ, ad txedmeḍ." Ini-as: "Asmi tzewǧeḍ." Ah, ini-as: "Tu es obligé ad tawiḍ tama n wadda, neɣ muc tameṭṭut-ik ad k-d-tawi lɛib, neɣ muc tameṭṭut-ik ad k-tewwet, neɣ muc ad k-d-tawi lmacakil ar uḍeggal-ik, ar iḍulan-ik, amek i s-qqaren, et cetera." Ini-as: "Asmi tesɛiḍ dderya, tu es obligé ad tuɣaleḍ d arxis f dderya-k." Tfehmem-iyi-d a wladi, yeɛni smeḥt-iyi kan. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, yezmer ad iɛic yiwen d azger, ḥayat-is kamel. Nekk je préfère ad ɛiceɣ d azger a wladi. Tfehmem-iyi-d? Ah, y a pas de honte. Y a pas de honte. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi nekkini, zemreɣ ad d-iniɣ ad ɛiceɣ yiwen wass d izem. Am win i yemmuten akkenni, umbeɛd arraw-is ttwaḥeqren, tameṭṭut-is tɛeddayen fell-as, imawlan-is ḥeqren-ten, kksen-asen lmlukat-nsen. Ah, iɛac d argaz winna. Ah, ya wladi, awal-agi n urgaz-agi, ur ilaq ara ad t-id-nettader à tout moment. Ur ilaq ara ad t-id-nettader. Ce n'est pas bon. Argaz-agi-nni ad t-neǧǧ deg rrif. Ur ilaq ara ad d-nettak les idées i medden, ad sen-neqqar: "Wi, mačči d irgazen wigi, mačči." Ala, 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 on est qui pour juger? Ur nettjuji ara a wladi, on peut pas juger. Nekk c'est des insultes, a ddin Rebbi, je ne peux pas t'insulter, je te respecte beaucoup a gma. Tanemmirt-ik, ula d nekkini, deg leɛmer tneɛleɣ yiwen, deg leɛmer tenniɣ-as-d yiwen lḥaǧa. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi a wladi, nekk nniɣ-awen-d, nniɣ-awen-d, ass-agi-nni, aqbayli, zik-nni yettɛic ccɣel n yizem. Ass-agi-nni, yella quelque chose ara t-ittpusiyen ad iɛic am uzger. Mi tfehmet-tt, ḥadret tinim belli neɛleɣ-ken-id neɣ sxeṣreɣ-awen deg lhedra neɣ kra. Non, nekk je vous respecte. Je respecte merra wid i yi-ttabaɛen, wid ur yi-nettabaɛ ara, même wid yettnaɛilen, je les respecte. Ass-agi ur wen-d-nniɣ ara ad tɛicem d izgaren pour rien. Je ne vous ai pas dit ça pour rien. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni, nnan-ak belli tella yiwet tmeṭṭut meskint, je me suis mis à sa place. Sauf que, hedreɣ-d f annect-agi. Lukan iḥess-iyi-d mmi-s n tmeṭṭut-agi, ilaq ass-agi ur d-ittaf ara iman-is deg lḥebs. Asmi d-sseknen akken taqcict-nni ṭṭfen-tt deg lqaɛa, sseḥnunufen-tt akka iǧadarmiyen, wwin-tt. D acu i d-nniɣ? D acu i wen-d-nniɣ ass-nni? Nniɣ-awen-d ḥadret a wladi, nniɣ-awen-d est-ce que txemmem teqcict-agi-nni i yemma-s d acu ara txemmem? Aqcic-nni yettqabalen akken lɛesker akkagi-nni, ad t-id-wten meskin. Ah, amek i yettxemmim i yemma-s lukan ad t-ṭṭfen? Ass-agi wa yekcem lḥebs, attan yemma-s tekkat par tous les moyens bac ad truḥ ad tẓer mmi-s, ur tezmir ara ad tẓer mmi-s. Acuɣer? C'est une bonne question. C'est une bonne question. Ad wen-d-iniɣ a wladi, c'est vrai, ass-agi-nni, ilaq ad nɛic akk d izmawen akk. Mi azekka nemmut. Donc ilaq ad nili ciṭuḥ d izgaren, wa nmeyyzet amek ara nuɣal d izmawen. Ur nezmir ara ad nɛic d izmawen. Ma lɛebd yettɛic, yezmer ad d-yawi quelque chose i la société. Ma d agla ass-agi yemmut, ur d-yettawi ara rien du tout i la société. Ur d-yettawi ara rien du tout, même i warraw-is, ni i tmeṭṭut-is, ni rien du tout. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, nenna-d lḥenni d les tatouages, d lqeḍran akkit, et cetera. Nenna-d wagini, c'est pour se protéger. Donc, lejdud-nneɣ deg lweqt n lgirra, snulfan-d lḥenni d ticraḍ d lqeḍran bac ad protégin iman-nsen f yiɛdawen. I nekkni ass-agi, d acu i d-nexdem bac ad nprotéger iman-nneɣ? Je vous laisse réfléchir. Kul ǧaɛas txemmem i tagini. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, merci beaucoup i wid i yi-ttabaɛen, et cetera. Juste une dernière chose. Nniɣ-awen tikkelt tɛedda belli d Leqbayel neɣ i yettblokin, aṭas i d-yennan l'analyse-nni d-tefkiḍ akkenni, cwiya-tt. Iḍelli a wladi, comme par hasard, comme par hasard, yiwen n lɛebd iceyyeɛ-iyi-d une preuve, mais incroyable, belli d Leqbayel i yettblokiyen. Aqerba a wladi. Ma blokin-iyi tikkelt-agi, ḥeqqa Rebbi ma fkiɣ-awen-tt-id. Ḥeqqa Rebbi ma xedmeɣ-awen-d live spécialement, ama nɛawen d acu i s-nniɣ, d acu i yi-d-yenna, awen-d-nniɣ, ama nɛawen-d kullec. Ama fkiɣ-awen-d la preuve, carte sur table, i yeqqaren akken carte sur table, akken belli d Leqbayel i yettblokin, mačči d lḥukuma, mačči d rien du tout. Akka, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, merci beaucoup i wid i yi-ttabaɛen, merci beaucoup i wid i yi-d-yettḥessisen, wid yebɣan ad ipartaji, ipartaji, win ur yebɣan ad ipartaji, maɛlic, ulac fell-as, je vous respecte. Ad d-iniɣ kan, ncallah, wid i yettukecmen ar lḥebs ad d-ffɣen. Ass-agi-nni, il y a pas mille solutions. Zemreɣ ad wen-d-fkeɣ des solutions amek ara d-ffɣen azekka di lḥebs, mais lukan ad tt-id-fkeɣ, ẓriɣ bac Leqbayel merra ad d-ɣlin fell-i. Ad d-ɣlin merra fell-i, parce que udin, Leqbayel-nneɣ udin. Tfehmit? Akken bɣuɣ iniɣ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra. Saḥitu.